Nang orang, nang orang, apa tujuan Ida Déwa nangkil ring ajeng Ida Hyang Sesuunan? Mapurun. Basama. Kasama kena, kasama kena sira welengan. Nunas, Hyang Ratu, aksi, aksi. Apa marmitaning ulun dateng ka pertapaan maring panganan parhyangan. Nanta noro aneh bibraya minta sinugraha kalawan. Mapan sira walu nata sadinana mangga kakeneng kabiapalan. Wit sangkanian sira Narasingeng Kediri nata elang. Wangsula kena nanan sira diaran temali. Tan ana salahnya, tan ana sisalnya. Dadi anu betul manas tapa, manas tapa sira walu nata. Mangda pan polih panglugrahan sané becik, sayuwakti. Nata noro aneh bibraya minta sinugraha mangda sira. Inggih, sampun sayaga. Inggih, sampun, inggih, sampun sayaga, Ratu. Durus-durus kecayaan, inggih. Sayaga, nyen sayaga. Iya, Ratu, titiang sayaga, titiang. Matios, matios, tembung. Aja manjing marikanang. Singgih Ratu, Hyang Sesuunan, titiang matur suksma, risampun titiang polih panugrahan. Ulun. Sira walu nata matur parama suksma kalawan paduka. Mogi-mogi sangkaning paduka betang, paduka betang. Sida sidi ngrogaken jagat Kediri Raja. Mangda sida menadi paguyangan warang pakinemku. Ajen makanan lain apa paduka betang mangke. Alungguh, alungguh marikanang parhyangan. Inggih, durus, durus, Ratu. Inggih, matur suksma, Ratu. Suksma banget, Ratu. Sesuunan titiang, mangda alon-alon mari, Ratu. Ampun, ampun, becik. Ya, sisia-sisia kesayangan gelah aja makejang.